Kāti hei te roanga o te tau nei, ka whakapūmautia te hītori o Aotearoa ki te marautanga o ngā kura o te motu. Kia ahatia, kei te kōkiri ngā iwi mana whenua o Te Whanganui-ā-Tara i tā rātou ake kaupapa e ako ai te 100 kaiako whare kōhungahunga i ngā hītori motuhake o te rohe. Anei rā te pūrongo a Moana Makapelu Lee. He roa te hīkoi ki te tihi o Wainuiomata. Heoi titiro whakararo, ā, mārakerake te kite i Te Whanganui-ā-Tara, te wāhi i ū ai ngā waka o Kupe mai i Hawaiki ki Aotearoa. You get the stories, but to be able to visually see it as well adds another dynamic to it. Whakatau mai rā! Koinei te mahi a ēnei māhita kōhungahunga i te rā nei, He takahi i ngā ara tūpuna o te rohe. This way they're getting the same story and it's gotta be good for our kids. Nō ngā puna e 21 rātou puta noa i Pōneke, e ārahi ana e ngā mana whenua i ngā kōrero mō ngā iwi tuatahi o te whenua nei. Some of the some of the earliest names that were transplanted from Hawke's Bay, Te Matau-a-Māui down to Te Whanganui-a-Tara. It's if you like, the completion kind of a bit of a jigsaw puzzle today and putting some, um, putting a, a, a picture to the narrative. Hei te tau nei mana ai ngā hītori o Aotearoa ki roto i ngā kura. Heoi ko te mau i ngā kōhungahunga te whāinga matua a ēnei uri. There are quite a few kindies that are still not here, but these are the kindies that put their hand up and said, yeah, we want to come. And it was important to them to learn the um, iwi story of Wellington. Mō ngā uri pēnei i a Darcy Nicholas me te kaitōrangapū o mua a Ray Ahipene, he whakaako i ngā kaiako te mea matua. We've got generations of young people being born from different cultures and we have to learn how to accept each other's cultures and the quality that we have to offer each other and particularly in Māori, Māori, uh, Mātauranga Māori. If people don't have a good sense of that, then, um, then they are woefully, um, it's woefully in, inadequate, their understanding of, of what, where they're going and how far forward they're going in their lives if they don't understand what's been. Me te manako ka noho ngā kōrero o nehe hei tauira mō ngā kōhungahunga. Moana Makapelu Lee Te Karere.